Jau, esimene päev, tegelikult teine päev Iirimaal. Täna on reede ja tõmbame kohe ühe autovideo siis purki. Seega esimeseks meil on keskikorpi E91. Alustame siis Miga BMW-ga. Miga sõidab siis igapäevaselt, daily on see 320 diisel. No okei, tehasest on 320 diisel, aga siin on natukene muudetud seda asja. Nagu ma ütlesin E91, aga paljud vaatavad praegu seda nina ja tagumikku ja mõtlevad, et mis 91, see on ju F31. See on konverditud F39. Ehk siis nina, tagumik on meil F31. Stanged on meil F31 plastikust tükid ja kõik ülejäänud on meil fiiber. Tiivad, kapott, kõik uksed, tagaluuk, ainult katus on veel plekist. Ja see bodykit, kellel pakub pinget, et tal on ka vaja seda F31-le, siis seda te ei saa. Sellepärast, et Miga ja Kuti tassid 92 Rocketbunny, lõikasid selle lahti, natuke liimisid, lõikasid veel ja siis tuli siuke asi. Et üliäge drifti perevagun. Ja nagu ikka, hakkame tagant pihta ja siis vaatame seest ja siis vaatame, mis siin kapoti all on. Nagu ütlesin, F31, eks ju, siin on suur auk. Auk on selle jaoks, et radikas on meil taga. Radikas on speedingu toode, mis on lihtsalt mõõtud järgi võetud, et see sobiks hästi. Siin on suur ventilaator, mida juhib siis BDM. Sest siin on see vahe, et Maxekul on BDM ja EcoMasteril on BMU. Mis selle tagaosa veel eriti ägedaks teeb? Et see aasta tüübid on normaalselt alumiiniumi lasknud lõigata ja siin on bassbaar on alumiiniumist. Ehk siis kõik külje peal kaibkad, tagumised need toed, kõik on alumiinium. Ja mulle tundub, et neil on mingigi mees, kes oskab alumiiniumi päris kenasti keevitada. Tore vaadata kohe. Taga me veel näeme, siin on suur NASCARi stiilis stabikas, mida saab siis natukene ka regullida jäigemaks või pehmemaks. Tema ütles, ta on ilma ka proovinud, aga stabikaga väga palju parem. Nüüd lähme vaatame siis siia silla osasi vist. Väljad on meil 59 Northwheelsid, rehvideks on 285 Extreme'id, pidurid on originaal 320 diisli omad, aga klotsid on EBC Yellowstaffi toode. Nüüd silla osas on meil niimoodi, et sild on nagu originaal. Okei, no tegelikult väga ei ole, aga sillatala on originaali lähedane. Seal on meil Vintersi differ. Kasutab ta peamiselt siis 3.6 kuni 4.4 ülekannet. Poolteljed on Wisefab, kõik kaikad on Wisefab ja koilid on meil PC Racing omad. Tesisild. Ees on samamoodi 59 Northwheels Extreme'i rehviga. See on meil 225-40. Ees samamoodi pidurid stock 320 diisli omad, samamoodi Yellowstaff klotsidega. PC Racing, PC Racing ja siis õõtsad asjad on meil, või Lockit on siis Wisefabi oma, aga see Wisefab on natukene, see pole enam sinine, ütleme nii. BMW-sse minnakse ikka ilma jakita. Kuigi Miga on siuke natuke lühem poiss ka, lihtsalt võib juhtuda, et ja sööma peale Eesti mees ei mahu siia hästi. Ennem kui me istun, siis vaatame selle üle. Ilus turvapuur, tantsupostid, värgid, särgid, kõik vastab ilusti reeglitele meil. Iste on meil Raceteki oma, vööd Sabeldi omad, RRS-i rool. Nüüd vaatame, kas ma mahun siia. Peab mahtuma, ütleks see rool käib ära ka. Ei, ma ei hakka, ma pean mahtuma. Appi kui lühike, appi kui kitsast. Siit ma välja küll ei saa. Mis me siin näeme? Siin taga, siin on meil Nuki paak CFC Unitiga, seal on meil Valbro pumbad sees. Ettepoole minnes näeme siin custom Cardani tunnelit, vähe suuremat. See asi siin on meil Samsonase shifter ja siin on meil Samsonase geokast, mis on 5-käiguline. Irpi kässar. Nüüd kõike seda autoelektroonikat, mitte siis mootorit, aga autot juhib meil EcoMasteri BMU. Siin on meil kännuppude paneel, EcoMasteri Dash,
pedaalide osas, siin on originaal BMW L-pedaal, L-gaasipedaal, elektriline gaasipedaal ja pidur ja sidur on meil Wilwoodi pedalboksi, aga hakkab juba kinni ära tõmbama, sest mingid vennad hakkasid 540 seal ööbimiskohas juba jaurama. Ma ütlen ka, see oli Kaak, kes hakkas 540 jaurama ja siis me kõik oleme magamata siin. Armatuur, fiiber, mulle tundub, et see on flokitud. Flokk on päris äge. Mulle meeldib siuke mõnus matt. Ehk siis veel, miks reiskaaride armatuurid võiks matid olla. Muidu sul päike peegeldab siia ja siis sa ei näe mitte midagi. Siin eespool on meil Maxecu Race, mis siis juhib mootorit. Ja siin sees rohkem otseselt silma ei jää. Kustutussüsteem, lisakustuti. Siukene mõnus ja puhas on see seest. Ja nagu müts maha maalritele. Sest just ma käisin Paintbotis ja Anti värvis ka ühte puuriga pilli, et ütles, et põhimõtteliselt never again. Ja siin on kutid värvinud puuri teist värvi ja see on jõhker töö, tahtmine ja viitsimine. Nüüd ma proovin siit välja tulla või? Eelmised aastad sõitis Miga M50-ga. Ta mõtles, et, või no mis ta mõtles, see käis tal lahjali päris mitu korda. Ja siis ta mõtles, et teeks midagi muud. Et 2 setti on palju tehtud, S50 on tehtud. Mis vend võttis? Boom! Fordi Barra. Vaadake, kui suur see on. See on ikka väga pikk ja väga kõrge mootor. Aga selleks on põhjus ka. Sest Fordi Barra on rida 6, mis on 4-liitrine. 4 liitrit palju kubatuuri võrdub palju horsepowerit. Nii lihtne ja loogiline ongi. Ühesõnaga, Ford Barra. Neid pandi siis põhiliselt Austraalias erinevate Fordide peale, mingid Falconid ja mingid muud sellised asjad. Mina täpselt ei tea, mis tüüp, kas need oli erinevaid tüüpe või see on juba targematele. Ma niuke Barra spetsialist pole. Barra on, no meil Eestis ja üldse tegelikult siinpool on seda mootorit ikka maru keeruline teha, sest väga paljud performance jupid tulevad Austraaliast, mis tähendab pikka tarnet, palju raha transpordi alla ja nii ongi. Aga see mootor, 4-liitrine Barra, all on meil vetsamp, seal on meil pillet oil pump, ülespoole tulles on meil pillet väntvõll, siis on meil sepis keps, Viseko sepis kolb, kaanes on originaalmõõdus klapid, aga need on ka racing toode, klapivedrud vahetatud, taldrikud vahetatud, ta ütles, et on jäigad hüdrokad, ma ei tea, kas see mootoris on hüdrokad tegelikult. Äkki on, saate jälle kommenteerida. Ja siis lähme siia külma poole peale, ma arvan. Vaatame komponendid ka tegelikult ümber ära. Siin meil on Meckmanni kerekas, vähe rohkem ampreid, roolivõimupump, BMW, natuke BEM ikka. Samas see on selles mõttes loogiline, et kui sul on BEM-i latt, rõhud asjad klapivad maru hästi, et kui sa saad selle siin tööle rihmaliini jooksma, siis anna kuuma. Nüüd kastist rääkisime, et selle Samsonas sidur on meil Denatsi toode, see on 2-kettaline, 200 mm. Külma poole peal on meil custom sisselaskekolle, siin on 2 Nuki latti, kokku siis 12 pihustit, 6 pihustit on niisugune aidli ja kruisi jaoks ja kui pedaali põhja paned, siis lööb kõik 12 järgi, 1350 cc tükk, siin on meil AEM-i Fuel Pressure Regulator, siis on meil Bosch'i L-Drossel, see on päris huvitav, et nad on niisuguse selle flansi siia teinud, et sa saad otse poltidega keerata selle drosseli külge, vaata siin on keevitatud ja polt, väga äge. Silma järgi 3 tolli tuuri, sisselasketoorustik ka 3 tolli, siin all on kuuler, mis on päris paksuke, ma ei tea, see on mingi 110 milli äkki paks. Mõned õlikuulerid, siin külje peal on meil roolivõim, eks paljud kardavad seda, et panna õlikuuler niimoodi külje peale, aga samas need autod on suurem osa ajast ju külge ees niikuinii, ehk siis õhk siia liigub kindlasti. 2 oil kuulerit on meil mootorile. Siin ees veel on meil Ross Performance'i tämper, jälle Ross Performance, siuke nimi, mida ma pole varem kuulnud, sest because Barra, nii lihtne ongi. Kuuma poole peal lähevad asjad veel huvitavamaks. Väljalaskekolle on meil siin RV-s tehtud 3.1, ei 3.2 ja siis kokku kõik. Ühesõnaga saate aru, 3 silindrit lähevad 9 ja need ennem turbot lähevad ka kokku. Ja nüüd 6 EGT-d ja nüüd see turbo siin.
no see on suur. See on Garretti G42 1500. Kuumkoda 1.26. See on Big Boy. Mis veel näitab, et see on Big Boy ja siin käib õhku, rõhku ja kõike läbi, on see, et siin on 5-tolline downpipe. 5-tolline downpipe kasti alguseni ja siis 4 tolli lõpuni. Ja nüüd, kui sa arvad, et see 5-tolline downpipe on suur, siis tule vaata seda sukka. Kas sa oled kunagi näinud 5-tollist summuti sukka või? Ma pole kunagi nii suurt sukka näinud. See on korralikult mingisugusest, ma ei teagi, veoautopoest või ma ei kujuta ette. Siin on meil 60-milline Turbosmarti Wastegate, nagu näha ilusti ülemist ja alumist kambrit juhitakse Maki puussolenoidiga ja mis teeb jälle, see on see Devils in the Details. Vaata, need ei ole mingisugused nailon või mingid voolikud, need on armeeritud voolikutega, kõik pressitud otstega. Perfect. Nüüd meil on siin veel blow-off ka, kui samamoodi, et see on Turbosmarti toode. Mis me veel siin silma jääb? Ülejäänud me mõtleme ise välja. Roolivõimu catch tank, siin mingisugune asi, äkki kast tuleb ka siia ette. Siis juhtmestiku osas, nagu näha, see on VK Tuning Motorsporti tehtud ja see parra on siia pandud, mõned pistikud on siis adaptritega pandud. Ehk laias pildis tal on see võimalus, kui see parra peaks, ärme ütle, see parra ei lenda õhku. Kui peaks tekkima mingi muu põhjus, et on vaja M50 tagasi panna, siis lihtsalt ta võtab need juhtmed lahti, paneb külge. Ainukene, mis ta juurde vedas, oli lisa 6 pihustit, ehk M50 käis 6-ga, see 12-ga. Kõik kinnitused asjad on veel alles, et saaks selle M50 asja siia tagasi panna. Kindlasti mainin ära selle, kui te olete näinud siin Keskikorpi pilli, Rintaneni pilli, teemuauto minu meelest isegi, PP Dart Graphics. Vaadake, see on see vend, kes on kõikidele nendele autodele disainid teinud, samamoodi bussidele, sest soomlased ja nende bussid. Me oleme siin bussis ühe õhtu veetnud. See on väga, mida varsti peaks tegema võib-olla isegi see Passes või Kaspar nagu. See on, need bussid on juba next level lihtsalt. Aga bussid pole täna teemaks. Keskikorpi alustas sõitmist 2016 E30-ga. 2019 too ajaks tegi ta selle 91. Pooleli on tal praegu F22, mida ta nokitseb. See tuleb tema jaoks siis perfect build, ehk siis võtab aega kaua võtab, asi peab saama hea. Kui keegi nüüd vaatab ja mõtleb, et tal oleks seda autot vaja, siis hooaja lõpus see auto läheb ka müüki. Hinnasilt ütleb 75 000 eurot. Arvestades, mis siin toimub, siis vägagi mõistlik hind. Jõuosas ka, see auto tegi 1,5 barriga, nagu ta praegu siin on siis. Praegu ta on 1,5 barri ja tegi rummudest 800 hobujõudu ja 1000 newtonit. Aga see mootor on tegelikult see ei ole sellele autole tehtud, see mootor elas korra nagu eelmist elu ka. Ja seal ta oli natuke üle 2 barriga ja tegi üle 1000 hobujõu ja üle 1300 newtoni. Ehk siis siin mootoril jaksu on. Auto kaal on ilma migata on 1400 kilo, kaalujaotus 52 ees, 48 taga. See vist täiega see miga see enda posterale, et saaks nagu migaga koos pilti teha. Kes ütles selle lause tegelikult? Minu mis tegelikult? Algselt. Te tead või? Colin McRae. Aga see lause sobib peaaegu igasse motosporti. Ühesõnaga, see oli Miga E91 ja siis sellega autoga ongi kõik. Järgmiste videoteni. Tšau!